Way birayê min ê delalî, ma yê ayna ewro Çermug de. Çermug, belediye Çermug e. Na çarşî ama siyandê bazalt ya, siyandê nehkana parke karda. Yanî vizêr qezîye eno sokak. Ez qayîl o ke ma bigeyrim. Wina heta arasa, yanî Tirkî vanê buğday pazarı, ma şi. Ewro serre 2022 de roja ra bazar o. Çarşu, yanî, tiyayo verê hefte qezîyay, no cêr hona dewam o, hona buna parke kenê, ama parke siyê bazalt ya, siyê nehîk ya, nê daha sağlam ê. O corê ci dar o qezîya bi. He. Nê kuçeyî jî badê dîrina rojî ê zî parke bê. Ron etya mesela sîya. Mehmet, quwet bo embazê mi. Merheba. O weş bo tiya înşallah. He. He. Ya çeptê ma zî Çarşî Camîsî ya. Çarşî Camîsî tahmînen verdê 250 serr vey viraşta. Qarşîya qila aysena. Qila Çermug a. Selamünaleyküm. Etya na destê camîya ju israre esto. Yanî israrê Yaqubî. Ju etya na kinara esto. Yanî zaten verî ena mahla ma çep, mahla Yahudîyan bîya. Şey, Yahudî kuçesî vanê ona Tirkî. Yanî bîna, artık bîna ra menda yoksa bazı öğrenci ama nêzan. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet, değerli izleyiciler, Çermik çarşısı, eski çarşısını gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi, yeni parke döşenmiş. Yalnız parke taşları değil, bunlar bazalt taşlar. Diğer Siverek Caddesi, eski Siverek Caddesi bundan 2-3 ay önce tamamlanmıştı. Burası bu hafta buraya başlandı. Tamamlanmak üzere. Şimdi Buğday Pazarı'na gideceğiz. Yani Ulu Cami'nin o tarafa gideceğiz. Orada halen bu çalışma devam ediyor. Bitmemiş. Gördüğünüz gibi çarşı, dükkanlar bazalt taşla kaplandı. Darabeler yenilendi. Bu tamamen bir belediyenin hizmeti. Başkanımız Şeyhmus Karamehmetoğlu kardeşimiz sağ olsun. Hiç, yani hiçbir esnaftan bir kuruş para alınmadan bütün dükkanlar, çarşıdaki bütün dükkanlar tek tip darabeyle, otomatik darabeyle kaplandı. Bazalt taşlarla kaplandı. Hem zemin hem de süslemeler bazalt taşla kaplandı. Way birayê delalî, ma geyrem ayna. Hakikaten çarşîya ma bîya weşe. Nê banî jî, şima dîqat kenê se pêro jew tîp boya kardê. Yanî kirêca boya kardê, pêro pêmanê, bîyo weş. Yanî çimê kesî nêtewenê. Rahat şenê bonê pira. Merheba. Merheba. Çarşîya ma bîya weş neke? Îdare kena. Ewna weş nêbîya qom mesela. Çira? Mesela kotî mendo? Ya nika komple çarşı jû tu îdareyî tenya da. Pazar tek ete tiya biro, esnafî benê perîşan, gere jew jû firûnîye tek bidayê. Izgara? He, jew jî tiya no cor bidayê, go weş bî ama jû çarşı. Awa yağırî, peki awa yağırî, başka jû boruya, mesela kinarî ser. He. Ca çik cor yanî, cao ki yağ varino başa. Ha, jara. Qenalî mîyan mekirê. Mesela, laş awa Şêxanî yena ya, borîye, borî winî girdî, îna rê samanî qaç. He. Mesela îno wina girêze, îno wina dukano kinara, bu ta mahalle arası, mahalle ara ra, kuça ra, xewleta ra biyarê, berê la ver, darin nêbeno? Ya winî, wina rind beno îşte, nêkenê, ma yê cayî ver. Nê, kes teklîf ko kenê ya. Ya kes teklîf kiro kenê, kenê. Ba çare, çare qezîyeno. Yeter ki boya yena cara. Kanalizasyon ha, boy yena. He. Yani tabii ki aw virazîse belki ne yok, muhakkak çare ay esto ya. Ya çare esto, zek komutanı do vanê yani. Mesela amnanî ay, peki kapamış zimistan. Komple pazarı tekrar atet ya jewde o no fin esnaf beno perîşan ha. Yani gerek ju orta fırın tekrar bide jew kerno cora bene. Taqlî ma ci rê vam. No, peki programê ma hewl o? Programê to hewl o. Weş. Radyo tê tanıtım memleket kenê, ma tira memnun îme. Vallahi. O qete jî şikayetê ma biyarê dîn yani. İnşallah, inşallah. Peki, şima no Zaza TV seyr kenê qe? Ma kem qandê tu ha, tu. Vallahi. Ma qandê tu. Berxudar bê. Allah razı olsun. Peki no sıra vanê o 10 roj o ki nêvejîyeno, raşt a? Zaza TV, Zaza TV no 20 roj o programê min nêvejîyenê vanê, raşt a? Vejîyenê? En son çi ma to seyr kar mesela? Seyr kar, kanco program da bi? Kam de wi? Sayrek? He. Nehey piraynay? He. He, berxudar bê. Yani raşt ama ya ziwanê ma o jî beno vînî yani. Ez o wino da ma gege kelîme xo vîra kem. Mesela xewlet. Xewlet kelimesi çi yo xewlet? Xewlet nêzanê, ti nêzanê. Ti? He? Ti zanê embazim xewlet çi yo? Xewlet. Yani xewlet tenha. Tenha, ürkütücü, korkutucu. Mesela, koyê Sînak xewlet o. Mesela. Xewlet. O yo. Ey kelîme wina benê vînî. O jî beno, mesela başka çî jî beno, mesela rayra vijîya, gote xo başka hewrê ko jî beno. Değişik değişik anlamı jî. Tabi, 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 tabi. Ha, xatir de şima. İnşallah beno weş, ha, çarşî biya weş, ne îdare yani, tabi o kadar. Ey ya, ey vano ama ez o bîn dukanê hewle, ne ki? Ha, dukanê hewle, şükür ha. Ama tabi tiyanî sînagog tamîr kirê, müşterî şima da benê vêşî, ne ki? Sînagogan, kilîsan, winî baximê ci bikirê beno weş. Turîstî yenê o çax. Ha. Ti tiya kancî esnaf ê? Bedirxanlar diyeyim. Çar panc tane dukan ez û nika tenya ez o yani. Maşallah. Ha. Yani ti vanê müşterî çinî yê, jew merdimo îdare keno. Müşterî çinî yo. Ez tenya wina panc dukan. Verî bî esa tenya mi nêşa biwinî. Fina verî mesela bol zewjîyayê. Ha. Çeyiz beş, beş. He. Bo mi ra verî dapîra mi nuştey kerde. Ma hurunda altuna nuştey pakim. Nuştey çi kerde sanê? He. Nuştey wurtê, affedersin, gîyê kutikî kerde nuştey mi ya. He. Vatê no derman o, no xeyr o. He. Veyvî jî gîyê kutikî xo akirê. He. Altun çiçî yo? Ya genc zî altun çin mesela. Îlamî de altun biwazê. Ya nika zî fiqare. Fişqî xo akirê wa. Sarna şiro eskerê no do sek. No şiro esker? Ha. No bizewco? Ha. Bo mi? Cenî vay Ercanê. Vay, vay. Çend lira, bî çend? Cenî vay nî, altûnî vay. Sorek de, Ercanê, Şankuş de. Ha, kontra özür, Sorek Şankuş aradım. Qalin Sorek de vay o Şankuş. Taban Sorek de vay. Sorek vay o. Ece ya xasekî sonra. Benim uca ağalık o ayrı. Ağalık o. Ha. Zaten ê Soregijî bo mi ra. Soregijî o cêr Kızıltepe Yezîdî estê, îna ra musay qalin. He. Çermigijî Soregijî ra musay. Ê Yezîdî, Yezîdî 200 milyar, 500 milyar altun şey genê. Ben Sorek en rind ca Sorek o yani, memleket însanê ci eynî zê ma yê. Ya însanê ci rind o de ama qalin vay o. Winî yo, qalin, qalin gerek nêbo. Gerek mesela şu Ukrayna de Ercanê. Kesî uca ra biyaro dîrê kamyonî. Ne ki? Ukrayna ra. Dünya. Ukrayna ke şêrî berxudar be. Yanî vanê qalin vayo vanê, Sêwreg zî vanê vayo. Sêwreg bol vayo. He. Ama ağayo vato ma şim Ukrayna çend kamyonî pir, cenî pir kim biyam. Pazar de biroş. Sina Ukrayna çinî tî vanê? Ya Ukrayna bomra, pêro ardîne kesî sera. İstanbul de falan. Ya. Rusya bol, Rusya de. Çênê Ukrayna bol. Rusya, hewna çê, Ukrayna vêşo mendê. Vêşo mendê. Ya vêşo mendê hem xasekî ardîne kesî ser. Kes biyar tiya biroşo. Ne, pardon yanî. Ya tiya qalin vayo, 50-60 milyar kam bizo yanî. Tiya 50 çin. He? Wala Ukrayna var ya, ê cenî cim ê mayîn ra daha aqil ê. Kes winî dest piro kiro, feqîr ê ha. Gureyênê jî, zanê. Mesela çoyê mûyê mekiro. Metin abi, olur mu? Metin abi. Ci ra hes bikirê se biya. Ci Ukrayna ra hes bikirê, cenî ra hes bikirê, tiya gureyênê. Metin abi, merhaba. Merhaba, senîn, rahat ê? Allah razı olsun, sağ ol, teşekkür ederim. He. Na çarşuya ma bîya weşe? Evlat, îdare bena. Îdare bena? Ha, îdare. Peki veyşanî senîn a, veyşanî? Vayî esta çin ya, vayî? Esta. Esta? Bol a, tay ra? Ya, esta ya. Vayî esta, he. Peki, pardon. Ma başka çî vajim. Ney, ma cenî hal kerd, Ukrayna ma rê biyam. Başka. Ney, ney? He. Peki vayî senîn a, vayî? Vayî? Ha, xela, xela ama wa. Vayî. Ama da. Evet. Ama her roj şewrê. Biber vay. Mezot zam, benzin zam, ha zam. Adım bakalım zam ne olacak? Allah sonumuza hayır getirsin. Na vallahi. Zam fira o dewrê verî bu. Heme çî bîyo vay? Bol bîyo. Nan? Nan bîya 5 milyon. Allah Allah. Hasan dükkan. He? 10 dolar atayım. 6 milyon. Ya vallahi. Peki ez o bîn çi sıkıntı esto? Mesela alver kar, kar esto? Kar, kar esto? He? Çinî yo. Komutan. He. Allah kemayena dewlet ma do. He. Bol ülken göre Türkiye ma rind a. Rind a. He. Ama tê vanê, çi yo? Ez ê verî alver nêbeno. Ez ê verî nêbeno. Ama bol gore bol ülken jî ülke ma rind o. Ya bol ülke rind o. Tabii ki, bazı buna ma çiqat damiş mesela, mengî, di mengî damiş bem. Ne ki? Allah bizano da, ha. Di mengî tepîya, di mengî millet veyşan mend. Ya mi serre rona, mi vato, badê serre millet kewna pê. Tenekê cenî. He. Ela embazim bê, bê. Ya. Alver, alver, kameran boy nîyancana ke. Yanî kamera bumra. Ê kamerayê ke boy ancenê, ê jî bêjî. Na, ma hal kim. Na, ma hal kim. Bu serê ci amnanî naylona kapamış ki boy mêro, zimistan ya kim. Winî ya? Boy esta hakikaten. Boy esta. Nê, nê, bumra. Ena boy, tamam. Amnanî serê ci naylon kapamış, ma no belaş o. Bumra. Deqê, deqê. Amnanî kapamış, amnanî yağır çin yok. Ya çarşu wa meşuwe ma. Kamîna ino xana. Pardon, pardon. Mi yanlış va. Çarşu wa meşuwe. Çarşu şu ese kum içine, kanalu tıkamış kenê. De yasak o. Ti kapamış bumra, ti tiya boy ancenê. Ti kapamış ki ez tu star keno. Ti meters. Peki vayî esta çin ya, vayî? Ya vayî zey çin ya. Tamam, yeno ku. Nê la? Ku mazot biyo 30 milyon, benzin biyo 30 milyon. Allah Allah. Tabii. Ma çare nê çi yo peki? Çare, çare Cumhurbaşkanı var. Allah Allah, Cumhurbaşkanı. Çare de o da bu. Vizêr Cumhurbaşkanı şi Wan. Herkes ci rê çepikî cene. Demek ona bayo cane resa. Çepikî ma de bican canım. Bu mi? Nê kilîsey tiya sînagog tamîr kerd, fayde şima rê beno? Turîstî yenê? Îla yenê, yenê. He. Na çi, Pirdê Hebirmanî, Pirdê Sîna Asmalı Köprü. Ya, komutanım, kilîsan wa virazo, tarî camîyan virazo, sînagoxan virazo. Kilîsey Çunguşî virazo bile fayde rê beno, ne ki? Kilîsey Çunguş. Vajî Çermik ju sıkıntıyê ci gird esto. Waqit okul çıkışı saetyan nê rayê ma benê kilîte. Ya Saray Mahallesi ra, yeno karşı hastane tek ra ju rayê wa piro de yo. Yoksa Çermik trafîkê ci de ez ê verî jî nêwedeno. Ya kere ju ray piro de şirî nişik. He. Şirî nişik se raya Diyarbekirî bena şenik. Ez o van da. Fina Diyarbekir Devlet Hastanesi o karşıya Petekkaya vera. Heta raya ser de hemama, heta raya sor ju ray lazim a. Şart a. Na şart a. Na ray nêbo se? Saray Mahallesi ra şu giredo çünkü şu yol îsere. Saray ma etya ra. Yanî bandê mütewlî pêzî ra. Şur saray okulu. Ha, şur saray okulu. Hakikaten ha, boy berbat ya. Raya ma ne wade. Ha, raşt a. Neyse, şirkîya na boy berbat bu mira. Naylon bancıcı kes ne bu tarz naylon hovazo. Yönü kontrol keno. Hakikaten boy berbat, neyse, xatir de şima. Ha. Bem raz naylon bancı, tavali bana, naylon bancı. Tamam. Merhaba, quwet bo. Merhaba, komutanım. Ha. Ma xo rê buz roşenê. Buz roşenê. He, xo rê buzek roşenê. Ha. La tamam da yanî nu arcano diye roşenê, yanî. Arcano diye, 1 milyonek. 1 milyon. Ama nu nêweşey nêkeno nêweşey. Nê, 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 nê. Zirarê xo çin yo. Merhaba şima rê. Merhaba abi. Şima zê ma zanê? He. Zazakî zanê? Şima kotî ra, kam dew ra yê? Ez Bir ra. Bir. Ti? Kilan? Sînag. Sînag, ti lajê kî? Lajê Murat. Muratê kî? Yıldız var. Yıldız hani? He, tamam. Maşallah. Çiçin o? He. O Xala Cemîla bîya. He. Tornê kî ayo. O tiya to rê girwêno, se keno? O tiya qehwe girwêno. Ho, to rê yardım keno? Nê, nê, qehwe girwêno. Ti çi, tiya gezî keno mo? O tiya To rê yardım keno. To rê yardım. Bacana ma pîreno. Ya. Ti onê qehwe ha? Nê, nê, ma onê xo rê hemwarê. Wayîrê qehwe yo. He. He. Wayîrê qehwe yo, kira geno. Kira geno. Kira geno. He. Fina xo rê hemalî keno. Aynen. En iyisi, bu mira. Bar nanê ro, yo kar. En paro bol jê hîzro. Ama heme çi qismet nasip. Oldu komiserim. Hadi xatir şima, sağ ol. Berxudar be. Eyvallah, bon. Çarşuya ma bîya weş. Bon hem derebey viraştê, Allah başkan de ma ra razî bo. Başkanê ma Şeyhmus Kara Mehmetoğlu. Hakikaten bol xebatkar, jew mardimo çalışkan, ziwanweş, winî xo winî feqîr hesibino, yanî çî nêhesibino, ti vajî ke xo gird nêhesibino. He. Çarşu hakikaten bîya weş, na eşmo viraşte etya. Yanî no sokak eşmo viraşto. Embazim to rê quwet bo. Eyvallah, razı olsun. He. Maşallah, şewra ez ona ti mi ra daha ro weriştê. Saet çend weriştê ti? Saet 4. Saet 4 weriştê. Ez saet 3 werişto. E? Nê, çay nêşeno bişimê. Allah razî bo. Berxudar bila. Şewra şo tirewş. Mevê qeysî var ya mo. He. He. No çend rojî to heta hende viraşta? Jew roj. Bizêr to viraşt? Ha, ew roj tî dewam kirê. Çend rojan qezîna? Maşallah. Çar po rojan de. Ya çar rojan posê xalt qezenç kenê. Ama la mayê ci, mesrefê ci? Şeş, üç kalır. Üç kalır. Ha, iyi, rind o, se kir. Boş mendena rind. Qatiya tu baqalê tu jî esto? He, he. Beno, beno. Beno înşallah. Hı hı. Va tiya jî baqalê tu yo. Bazen çat pat tiya jî beno, ne ke? Peki tiya daha vêşî rojo, kamco rojo beno alverê baqalê? Cuma, pazartesi. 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 Yine. Peki ti Polatanij ê, ne ke? Evet. Polatan ra qe muşterî tu yenê? Nînê. Nînê, tiya dûrî yo. Dûrî yo cora. Hesranij yenê. Em vêşî kam dew yena? Em vêşî Karakaya, hı hı, Çînto, hı hı, Bawa, Heston. Ya ti ziwan weş ê ya, gerek ê nê dewî pêro bêrê tiya. Na ray qapanî bî, di serrî yo qapanî bî, dîna serrî de weşey bî. He. Na ray xan şî qapanî? Ya, bila cêra weşey. Mesela di serrî de weşey bî. Çarşuya nîyamey kes. He. Dîna serrî çalışma esto qapanî bî. He. Nîwa tepîya bena weş. Înşallah bena weş. Bin ma nê sînagogî jî viraşten de, ma turîstî jî bêrê. Doğru. Ma tava jî biroşê na, no asmalî köprü ma virazim. Asmalî köprü fina newe kim se. Însan şin jey vînenê. Tabii canım ya, tarihi eser. Peki nê Gelincik Dağı her kes tiya ra şino? Yani tiya ra. Ha, bol şinê. Şinê. Peki tu jo tiya buzdolabî tiya ron, kola bayî se bigir. To ra kolay nêgênê o çax? Ya fazla durak, tiya durak nîyo ya. La olsun bo Murat, ti tiya dolab ron. Dolab o îla fayda beno. Dolab ron, mardim ame tiya ra xo rê belkî gêno. Îla fayda beno, îla fayda beno. He. Peki memleketê ma weş o, neke? Weş o abi. Kotî weş o en vêşî? Welat weş.